Nadie como tú. Nadie más llena mi ser como tú. Por la eternidad podría buscar, mas no hay nadie como tú. Nadie como tú. Nadie más llena mi ser como tú. Por la eternidad podría buscar, mas no hay nadie como tú. Tu misericordia es como un río, tus manos traen sanidad. Los niños hallan en ti su refugio. 근데 그가 다윗이 Como tú, nadie como tú. Nadie más llena mi ser como tú. Por la eternidad podría buscar, mas no hay nadie como tú. Tu misericordia como un río, tus manos traen sanidad. Los niños hallan en ti su refugio. Nadie como tú, nadie como tú. Nadie más llena mi ser como tú. Por la eternidad podría buscar, mas no hay nadie como tú. Nadie como tú. Nadie más llena mi ser como tú. Por la eternidad podría buscar, mas no hay nadie como tú. Por la eternidad podría buscar, mas no hay nadie como tú. Muchas gracias. Muchísimas gracias. Por favor, tomen asiento, ya el pastor expositor, ¿no? Desde ahora vamos a escuchar la palabra de Dios a través de pastor Bumbonsin, vino de Corea del Sur. Vamos a dar aplausos, por favor. Yuspagarapxsmawa. Kamisakisiktasa, nawal kusista akan lugaran tukata. Jumanakarux wal kusista uñt'añat ukata. Nawa jupanakanit iskapachit sistwa. Aka Na uka Corea horariompix ña ikiskañaxaw jichha horasaxa. Na janiw jichha ikiskasax sum inas parlkchi sasaw amuyadarakta. Naxa primerasaw jutkä Sudamérica markaru. Na walpi munarakiyät naxa aka paisnakar visitaña. Ukatwa aka paisax wali jayapi. Na wali jayarakpi jutxa aka lugararuwa. Uka Estados Unidos ukhanjam jutañaxa, 13 horas ukharakipi nax viajiniraktxa. Uka avión tiquetes wali jilarakipi custanxa. Aka wal gastaniwaytkam jut, ukat nar predicar utku janjam, jumanakatak waljamäkiti. Ankuxa. Na Tatituruw yuspagarara. Tatitun arupat jumanakar na akan jikist ukat jumanakar parlxayapxsma, ukat na Tatitur wal yuspagarta. Romanos qillqata 4, nayraqatarurakiwa jiwasanakaxa. Kunsa uka Abrahamax jupax janchin kunsa jikxatpacha. Kamsisa Tatitun arupaxa. Jupaxa iyawsiwa Tatituru, ukat juparuxa uka iyawsañapapi justiciam jakutaraki jupana. Uka Tatitun palabra arupan kamsisa jupaxa, Abraham chachaxa iyawsañampiwa jupaxa justicia Tatituta katuqawaraki. Kuna jan walt'äwipanakasax q'ala juparuxa p'amp'achatarakiwa. Uka kunatix bienaventuranzäki, ukaxa khitinakati circuncidatäki, ukanakatakikirakiwa sasaw saraki. Jumanakax amuyapxtati, yatipxtacha Tatitux jakaskiwa. Jumanaka kunjams uk iyawsapxta. Na Tatiturux uñt'araktwa uka mara 1982 ukharakiwa. Kun akas 36 ukharakiwa na Tatitun irnaqarakta. Ukhaw nax salvación katuqarakta ukha marawa. Nax yatiqaraktwa kunjamatis Tatitun jakaña, sarnaqaña, ukarux Tatitun siervopa pastor Uksupar juparakipi naru irpaskitana. Nax janipi kunarpachatix nax mant ukhat jichhakamapi Tatitun arup nax liyiraktxa. Ukax Tatitun arupächixaya, Tatitun qillqatächixaya. Kunjam jiwasax iyawsasna. Kunjam jiwasax Tatitur iyawsna. Jiwasanakax uka iyawsaña, jiwasa chach muntan kunayman lurañ ukat jiwasax katuqsna. Ankuasti Tatituwa jiwasaruxa churistu kunatixa iyawsaña juparu. Nax Tatitun arup uyaraskasawa nayaxa Tatituruxa iyawsaña katuqarakta. Kunasta. Jiwasanakaruxa Tatituxa arup turawayrakstuwa jiwasanakan iyawsañasataki. Ukatpï uka Tatitun arup iykasaxa. Nayaxa Tatitun aruprakpï kunjämtix sapüru qillqaraskasawa. Ukapï Tatitun arupa ukhamarakipï. Ukat nax wal Tatitur yuspagararakta jupan aka arup churawayistuxa. Aka Tatitun arupï jiwaspanakarus churis. Janipï uka iyawsañax jiwasan ch'amasamp jiwasar churkstuti, jan ukasti Tatituwa churistu chuymasaru. Kunartix nax Tatitun qhispiyañap katuqt ukhat nax williñ qalltawayrarakiyäta. Nax uñjaskarakiyätwa sapüru. Nax pusi, mä marpacha 43 pasas ukharakiwa nax liypachät ukhama jaksusaxa kun qawqhaspas 30. Uka Génesis Apocalipsiskamaxa. Uka nax liyirakiyätwa Nuevo Testamento walja kuti, jan uka a veces Antiguo ukham. Nax ukham akhat ukhat ukhampi Tatitun arup liyirt'askarakiyätxa. Ukatwa walja kutipinina Tatitun arup liyt'xarakiyätxa. Na jumanakar uka Tatitun aruppi jumanakampi aruskipt'añaraki, uka Romanos qillqatan 8 uka. Niw walja tiempot jichhürusti jiwasax liyt'awaraktanpi Romanos 4 qillqata. Uka, khitis aka Romano qillqawi apóstol Pablorakipi qillqawayäna. Mä evangelio jupax qillqawayi. Ukatwa na wal Tatitur yuspagararakta, aka jupawa uka Romanos qillqat Tatituw churawarakstu. Uka apóstol Pablosti kun jupax uka Romanos qillqatat jupax jiwasanakar yatichawañ munistuxa. Uka Pablo uka iglesia de Corinto uka cartjam jupar qillqawayäna, ukat apayäna. Uka romanonaka wali, uka tiempon wali intintitänakax, jupanakax sapxarakïna, janiw ukax mä aliq qillqatäkiti, jan ukasti ukham tesisat jall ukham uñt'at jall ukhamarakiwa qillqataxa sapxarakïnwa. Uka Pablo janir katuqkän Tatitun qhispisiñapukax jupax wali hasta chiqpach sarnaqirjamänxaya. Jupax walpi aytasirakïn kunjämti jupax, kunjäm sarnaqkän uka. Ukat janiw jupax amuykänti nax ukhamar purï, ukham nan nax Tatit Jesucristotwa uka khitirutix arknaqta ukar sasarakiw säna. Uk ist'asasti kamachans Pabloxa. Jupax Pirtxarakïna. Janiw kuns uñjañ puyrxarakïnti, juykuptayawarakïn. Kimsürjama jupaxa, ismayatjama jaqusirakïna. Kunjamas jupar chuymapar kunas purïnxa. Kunatixa uka, kuna siktjam jall ukhamaraki jupar purïnxa. Ukapi jupan chuymaparuxa walpin p'amp'achrantarakïnxa. Jupaxa, ukat predicatorarakiw sartxäna, Tatitun arup qhanañchañataki. Uka tiemponsti. Jupaxa, kunjamtixa sarnaqäwipan sarnaqkäna, kunjamti Tatitump sarnaqäwik ukpi jupax wal qhanañcharakïna. Jupax kunjamsa nax iyawsañampi sarchixa sasa. Khititix jan wal sarnaqäwi amuyaski ukat jupax nax saraw wixax walikiw sas amuyki. Kunasix jan Tatitur uñt'kasaxa kunjamsa jupax amuyasina. Maynixa amuyapxañapawa kunjamasa jupana jiwasan sapa mayni sarnaqäwipa kunjamäkisa ukhama. Khitinakatix jan intintipkisa kunaspas jupanakaru, kunas pasaspa uka, janiw ukham amuyapkaspat janicha. Kunas jupanakar uka rat pasarakispa. Janiw uka, jupanakax arrepentisiña purispati. Nax may sawañ munapxaraksma. Nax amuyt jumanakax, walipin nax iyawsas arsartkasma. A veces waljamapi kun chiqapachat sañjamax. Walja. Aka jan amuykaspam ukham jall ukham. Tatituw jiwasanakaru arupa churarakistu. Kunjams nax Tatitun arupa chuymaxatanira qhanañchirista. Jumanakasti, jiwasanakax amuyapxañamawa, kunjams jumanakaxa Tatitur arkasipkta uka, uka Romanos qillqatan kamsis uka 4 jaljanxa, kamsañch muni. Mä chacha utjäna aka Abraham sata. Uka Abraham chachasti, uka Abraham chachxatpi parlarakixa kunjamasa iyawsañapa, uka fe sataki uka. Uka vez kamsisa uka Abraham qillqatana jalja 4 t'aqa 1-nxa. Kamsañanisa aka chacha Abraham tuqit parlasna. Kunat jupax justificatawayi, uñjasiwayi. Jupan luräwipampiti, jan uka kunjamacha. Akan siwa. Tatitun arupan siwa. Jupaxa luräwipamp justificataspa, jupax jach'añchasispa jupa pachpaxa, ukham sixaya. Jupax kuntix fe sat ukparu Tatitur iyawsawayi ukatpi jupax katuqawarakina uka justicia uka. Uka kamsisa. Tatitun arup qillqatapa kamsaskisa, uka 2-rupi jaljaskarakixa kunatixa, jaqin lurata, jan ukax Tatitun luräwipa. Uka Abraham chachan, uka jupan luräwipax Tatit nayraxan justificatäspat janicha. Ukpï parlaskaraksa, janiwa ukhamäkaspati. Janiw, jupaxa uka luräwipampi justificatäkarakispati. Kunjämas jupax Tatit nayraxan justificasiwaypacha Abraham chachaxa. Janiwa jupan luräwipampikiti jan ukwasti, jupan iyawsañapampiwa Tatituxa jupar justificawayi. Ukapi uka jakhuwayi Tatituxa justiciäkaspa ukhama jupax kunapachatixa iyawsawayiwa Tatituru, jupaxa creyiwayiwa kuntix Tatitux jupar iskäna uka. Kamsañs muni ukaxa fe, uñt'tan ukhama. Aka puntinax jumanakar parlaxayañ munapxsma, chuymamanakar jumanakax intintipxasmati. Kunjämasa, luräwi, iyawsäwi. Yaqhipanakax janipï jupanakax amuyañ puyripkitixa, jupanakaxa a vecesaxa pantjasipxarakipï. Kunjämsa qhispinsixa, nax wal esforzasïxa, wali sum luräxa, ukampiwa nax alaxpachar saräxsas, ukham amuyasipxi. Pero Tatitun arupax kamsisa, uka luräwimpi, uka iyawsäwimpi, ukax mayakïspati, janixaya, janiwa kunjämatsa ukaxa mayakïkaspati. Ukham aka urus parlkasax kamachisa. Jiwasax janiw kun lurañasäkiti. Jiwasax janiw kun lurañasäkiti. Kamisarak jiwasanakas jan lurasas, jan kun lurasas sarañänisa, nax urañächixaya, predicañawa, ayunañawa, ukham saxpxixaya. Ukhamax nanakax taq kun mundo lurañ purisipkti. Ukapi, uka duda, ay, ukapi chuymasan pay, yachasiñarakiw sartstuxa, ukhamaxaya. Khitinakas akham pay yachasiñan sartixa. Ukham. Jupanakax janiw amuyapkiti kunatixa Tatituna luräwipa, uka jaqina luräwiparakixa. Janiw jupanaka khitinakatixa ukham pay yachasipki ukanakax janiwa jupanakaxa Tatitun iyawsañapamp jakapkarakispati. Jiwasanakatixa uñjsna, kunjämtix uka Abrahamax lurkäna. Jan ukaxa, uka kunatakinisa jupax kuns luränxa amuyapxañäni, jupax k'arisiwayiwa, kunawsatix Egipto markar purki ukaxa, warmiparuxa kullaka jawsasaxay sawayaxa, jupaxa jakañatakipi ukham k'arisiwarakixa. Jupax Tatitun arup ist'kisax, janipi jupaxa, ukkhaxa, iyawsañxa katuqawaykiti jan ukasti, uka khititixa warmipan sirwapäkän, uka Agarsi ukampi jupaxa warmichasiwarakïna. Kunjamat Tatituxa justificpacha uka Abraham chacharu. Kamsisa Tatitun qillqatapanxa. Kamsisa Tatitun arupanxa. Ukapi wali kamsisa Tatituxa, uka wali importantirakixa. Kamsañs munistu Tatituxa uka qillqatap tuqitxa. Kamsisa uka Abraham chachaxa iyawsawayiwa Tatituru. Ukatpi Tatitux uka justiciajama jakhutaraki katuqawayi. Jupan iyawsañapa, kunasa fe ukapi juparu justiciajama jakhutarakïnxa. Nax kunjamatsa aka tuqir purinpachatxa, nax avionatxay purintxa. Uka avión tuqit Corea marka, Corea del Sur, ukhat na akakan puriniwayaraktxa. Kunjamsa walja urarakipï nax viajintxa aksa tuqiruxa. Uka Estados Unidos akakamax 10 ura ukharakiw. Na wali qarita jutaraktxa uka avionatxa. Ukat pastor, kunämas jumanakax qaripxätas avionat sarnaqasasti sasa nanakar tuqipxarakitan pastor uksupara. Khitirak ukham qarispas avionat sarkas. Nax trabajiñ munta sas. Uka avión tuq sarkasan kun lurasax na wal qaritaraki jikxatasta. Na akhakampuni, na avionatpi akhakampuriniwaraktxa. Kunatsa Corea del Sur. Maysa tuqinkchixaya. Akanxa, akanxa, 11, 41 uka horasaxay, uru alwaxaya, khaysanxa, 11, Corea markanxa, nan celularaxan pä horariokipi utjarakixa. Na maysa ankarakipi uka Corea markaxa, akhaysanxa arumapi, nax uka avionat ut. Nax jan avionat utjkirist kunjams nax akar puriniristxa. Nax kayum puriniristi. Nax janir purinkasa jiwaxarakiristxa. Kun qawqhapachas uka barcot jutañäntxa. Ya, na sum yatkasas nadañxa. Nax kunjams nadas purinirista aka markaruxa. Kuna qutan chhallunakas utkanar manq'antitaspaxaya. Na pero puriniwaytpi aka tuqiruxa. Uka avión tuqip nax akar puriniñ puyrirakiyätxa. Nayat purintxa kayuxampi, janixaya. Naxa makhatas avionaruxa, película uñch'ukisasa, naxa liyiskasasa. Uka avión tuqipi naxa aksar puriniñ puyriraktxa. Paya, thakhi utjsañäni uka Corea del Sur ukat aka Chilikama. Mayax, nayax umanjam nadas puriniñjam uka avionanjama. Corea del Sur uka. Akan Corean utji costa, akan utjarki costa, nax nadaskasa puriniristi. Nax ukham nadasa purinirisku, nax pachpa janchixan ñapampi, ch'amapampipi purinirakiri. Kunartix avionat juta. Aviona jutaskasax nan ch'amaxampit purinta. Ukax janchixamp kunjama mayakiti. Nax kunjams uka aviona janchixax kuns luri puriñapataki. Janiw ukhamäkiti, janiw ukham purinkirista, jan ukasti. Kunjams purinta. Natix putiriskäta ch'amaxampi ukaxa. Nayan ch'amaxasapi, jan ukasti cha avionat na utkax avionan ch'amapapi nar puriyanitu. Kunatix nayan obraxan purinirist ukaxa, uka nadañjamaki, ukhamäspapi, nadas purinkirist ukhamarakispapi. Ukpi jumanakax amuyapxtatix uka paypi jiwasanakaxa eligiñasarakixa, nadasas jutaxa, jan uka avión jutaxa sas ukhama. Ukhampi jumanakaxa ajllipxañapaw maya. Janchimanakam, ch'amanakamampithi jumanakaxa Tatituru puripxasma jan ukaxa Tatitur iyaw sasacha. Ukhampi jumanakaxa uka pay, jumanakaxa ajllipxañamarakixa. Jumanakaxa qhispiyatapxasmati kuntix jumanaka lurapkta ukampi, jan ukaxa Tatitur iyawsasakicha. Jumanakatixa amuyapxta. Jumanakatixa uka kunatixa juman ch'amamanakampiki ukx apanukupxañamawa, jan ukasti Tatitun ch'amapampiwa jumanakax sarapxaña. Janipi Tatit nayraxa janiw sax ch'amasampixa katuqatäksnatixa. Jan ukasti iyawsañampi. Janiwa sax atipañ puedksnati uka juchanakaru. Ukatpï jumanakaxa mayx apanukupxañamawa. Jumanakaxa iyawsapxañamawa Tatituru, jumanakax ajllipxañamawa kunatixa Tatitur iyawsañäki uka. Janiw chika taypixa utjkiti. Mayaki jumanakaxa ajllipxañama. Kunjamtix jumanakar saspksmaxa, nayraña, jan uka avionat ukhamarakiwa. Janiw, nax nadas chikakam jutäkut, ukat avionrak sarxatani, jall ukhama utjkaspat. Ukham jumanakax amuyapxtati, intintipxtati. Ukham. Ukatpï jiwasan jakañasasti, uka vida de creenciaxa misktapitjamaxaya. Walikinacha ch'amanchistirakiw, jan ukax Tatiturak ukhamaxay jumanakax sartan. Yaqhipanakax jakapxiwa jupanaka ch'amachasisa ukhamaraki. Kuns jiwasax luraxa sasaw sapxaraki. Kuns jan lurasakit sarnaqaxa. Ukatpï ya, jumanakaxa wali confundidaraki amuyasipktaxa. Khitinakatixa wal sum uñt'xapxti aka Tatitun arup tuqixa, amuyxapxixa. Uka iyawsañasti wali facilakirakiwa. Kunat jaqixa uka vida de creenciampi wali confundispacha. Kunawsatix jiwasax amayañ puyrkañän ukkhaxa, uka wali kusarakipï. Kamsisa Tatitun arupanxa, khititixa uka salariokixa Diosjamati, jan uka graciacha. Uka salario katuqatarakiwa kunatix jupapach trabajkan ukata. Kamsisa qillqata phisqa kuna. Ukapï iyawsañawa uka justiciata cuentataraki, jakutaraki. Uka iyawsañapawa justiciata jakutaraki. Kuna horasatixa jupanakax iyawski ukkhaxa, uka fe ukapï jakutarakixa jupanakataki. Jiwasanaka amuyapktanxa, kunatixa Tatit nayraxana uka iyawsaña ukiwa. Maynixa janchin uñjarakchispa. Uka Abraham chachkama, janchin thakawaypacha, jan ukax kunjamsa sarnaqawaypacha, jupaxa iyawsänwa Tatituru, ukat juparux Tatitux sän jumax justo santotawa sasa. Tatituxa uñjän kunsa Abrahamanxa, uka iyawsaña uka. Kunas jupax iyawsañ uka justicia jakutaxa, kunjamasa jupaxa uka iyawsañapa, kunatixa fe siski uka. Jan luräwipampiti justificata. Kun jiwasanakar uñjistu Tatituxa, uka iyawsaña, fe uka jiwasaruxa uñjistu. Kunsa, kamsis, janiw waliktanti jiwasanakaxa, uka ser humanoxa. Kunjams mä jaqixa Tatituru agradaspaniwa kunjamatsa. Amén sapxam. Tatitu jiwasanar iyawsañasa uñjki, ukatpi jiwasaruxa justificstuxa Tatituxa. Ay, creestati, mä iyawsistati, na jumar yanapawa uka amuytati, mä jitat na munamukxa. Mä iyawsati nax kuna taqi kun churamstxa uka. Problemanak jumar soluciona jumax creetati. Kuns Tatitu nayat ist'añ munpachax. Tatitu mayst'atapi oracionaxanaka. Akham, akham jan walt'äwinakanakta, ukat jumapi ukxa p'ampachäta, suma lurarakïta, jumaw yanapitäta sasa. Ukapi Tatituru, uka wal Tatituxa munaraki. Kuns mayst'u jiwasaru Tatituxa? Jiwasan iyawsañasaki. Jiwasan iyawsañasaki. Kuns jupax uñjis jiwasanakanxa? Jiwasan janipi, jiwasan lurawis uñjkitänwa, kunatix jiwasan iyawsañasa uk. Kunjamti jiwasax iyawstan Tatitur ukhamaw luratani, ukhamawa. Na, jumanakan problemanak solucionaxa. Ukhamanixay, ukhamaw, tatay. Jumasti, matix problema. Ay, amita ukhamaraki. Ni juma yanapkitätatichka. Jumatix iyawsañaman janiw jistax ukham janipi yanapkaraki, matixa sarakiw. Jumanaka kunjams uka fe iyawsañ jumanakax munapxta. Jumanakatix Tatitu luri, Tatitu yanapit sapxätaxa, ukhamarupi Tatitux lurarakinixa. Janiw nar Tatitu yanapitan sapxätasti. Ukhamara. May, ay, iyawstati na jumar munatama? Na jumar munsmati jumax wali simpatikäta ukata? Kunjams jumanaka uka fe katuqañ munapta? Uka Latinoamericanaka wali misionanirakiwa. Wali, como cantaña, guitarranakampi, ukampi jumanakax munapxaraki. Uka coreanakanipi emocionanïkarakitixa. Uka Corea sarapxta wali aburridjamapachäta. Jan baterías utji. Ukat aflexarta ukaxa. Taqpach iglesianaka guitarra, uka batería, ukhamanakanikipi. Ukapay, uka cultonakan wali ayapi jupanakax alabanza cantapxarakixa. Uka batería, guitarra, chaypi jupanakax alabapxaraki. Ukatpi jupanakaxa wali emocionasipxarakixa. Jupanakax uka ejercicio ukanïpxarakispaxaya. Ukhamat jupanakax iyawsañ katuqapxaspa. Uka iyawsañaxa jutiwa Tatitun arup ist'aña, uka tuqiwa jiwasaru churatastu. Uka kuntix lurapi ukanaka emoción uka satakirakiwa. Tatitu janipi munkiti jiwasan ukhama emocionakxa. Janipi jumanakar sapkaraksmati, tuqupxaptan, uchupxamta saxa. Jumanaka nayraqat ist'apxañamawa Tatitun arupa. Khitirus iyawsapxta. Khitisa iyawsaña ukaxa, Tatitu. Tatitux invisible chixaya. Usax alaxpach uñkat. Naxa iyawstwa Tatitur iyaws ukhamtat uka iyawsaña purini. Ukham sisa uka Tatitun arupan qalltanxa. Tumpin tukaruxa. Uka Tatitu verbo, Diosanwa, Diosax verbo. Pachpa. Uka verbo ukas Tatitun arupawa. Kamsañs muni uka verbo Dios ukaxa. Tatitun arupawa. Kunjamsa yatirista justo ukata. Kamsisa Tatitun arupan qillqatanxa. Jiwasanakaxa iyawsapxañasawa kunjamati qillqataki Tatitun arupa uka layku. Uka tuqi. Tatitux munituwa, Tatitux munituwa, ukham qillqatawa arupanxa. Ukham sasa. Tatitu muni, Tatitu munitu, Tatitu munitu, Tatitun arupax ukham siwa. Tatitux munituwa. Tatitun arupaw ukham si. Ukat maynix si, Tatitux munituwa sasa. Munaw jupax yatispa. Tatitun arupanpi ukham qillqataxa. Kamsis Tatitun arupanxa, naxa justificata. Ukham siwa justificatata ukatpi ukaru iyawsañasaxa. Kunatix jiwasan iyawsañasaxa Tatitun aruparupi ukaxa katuyañarakixa. Amén sapxam. Ukatpi jiwasanakaxa Tatitun arupa thaqañasaxa. Kamsisa Tatitun arupaxa. Janipi cualquier pastorakis predic ukhamäkiti. Jumanaka amayapxañamawa uka pastorax Bibliat parli, jan uka kunach parli. Ukham jupanaka janipi ukham ina pampak sarapxañamäkitix, amén. Mayor phaxsisti. Uka Pacífico ukaru nax saraskarakiyäta. Uka islas Coquille uksa tuqir saraskarakiyätxa. Australia uksarjamaw nax sararakiyäta. Uka islas, uka Pacífico uksanakaru saraskarakiyäta. Nanaka munpiripta uk visitapxasipkarakismawa. Wali sumarakipï. Ukat uka mä markaru saraskarakit Kilwashi ukham sat sutini uksaru. Uka mä jisk'a islakipi. Ukanxa, uka avionat uñaqasasti. Jisk'akkamakirakïnpi uka marka, kunaxa llakisiraki. Kunjamra uka avionat saraqaspasti sasa. Uka mä uran, janjamapi uka país Kilwish mä uratakikamakipi, jisk'akkamakipi amuyasirakixa. Ukat mä uru saraskayät ukas nervio líquido uksar. Mä video jumanakar uñt'ayapxarakima. Mä video uñt'ayapxarakima. Sonido. 야, 스타일. 그 뒤에 한번 사진, 그 목사님 사진 한번 올려보세요. 뒤에 사진. Fotos, fotos, luego fotos del pastor. Uka fotonak uñast'ayanim. Uka jupanakax uka misión ukat sataraki uka kullakanaka. Uka alabanza ukhamaraki. Uka misión Bonaerense uka iglesia Kiribashi uksa tuqinkarakiwa uka markana. Uka seminario bíblico apasiskan jupa aka juparakiw pastoraxa uksa markana. Aka pastor uka Corea del Sur uksara. Pastor uksa partuqit jupax salvación katuqarakïna. Uka mä asociación cristiana. Uka KCC ukham sat sutiniraki uksa tuqina. Uka asociación ukanpi nuwa siña utjäna, ukat jupanakaxa payaruraki jalqtawayxäna. Nanakax 12,000 ukan maynanakax. Ukatpi waljanirakiwa. Taqpacha uka kunatixa ukan costonakach ukaparakipi wakichaskarakïnxa. Jupana pastoranaka uka Misión Buenas Nuevas uka pastoranaka jupax invitaskarakïna. Jupaxa sarnaqaskarakïnwa mä vida equivocada espiritualmente ukham jupaxa kaskarakitayna. Jupatix jan pastor uksaparampikiski sapän jupax infierno tuqir winasarchi sapän. Jupasti uka pastor uksapar tuqit iyawsañ Tatituru kunjämtix qhispiyawayki uk katuqarakïna. Jupax taqpach kun qawqhatix congregatapki ukanak jupax uka misión Buenas Nuevas. Ukatwa uka khitinakatixa uka congregación ukanakax jupax kunatix jupax katuqki ukatxa. Jupax pastor uksapar tuqitpi uka salvación katuqawarakïnxa. Jupax wali nax juchararätwa, wali juch lurawarak Tatit nayraxan sasaw jupax amuyasirakïna. Nax Tatitu predicawaychitu uksapar uka pastoraxay ukachax nax Tatitu nayraxaparu sarxax sasaw jupax amuyarakïna. Jupanakax wali jan walt'äwi jupax amuyasïna uka Tatit nayraxanxa. Uka, jupana, khitinakatix uka markan janipi jilïr sisin ukhat. Uksanxa janiwa wali awkinakax utjkit, jan ukwasti wal nay juk'a tiempokiraki jakapx uksanxa. Warmipax yuxarakïn uk pä seminario, pä uru paltaskan seminariotak ukharaki, jupax yuwawayaxarakïna. Naxwa, nax sarxarakiw Tatitu nayraxapa. Nax janir Tatit nayraxar sarkä ukat walina taqi kunayman luraña akan utjaraki sasaw pax sarakïna. Janiw. Nax wal jan wal lurawayta aka congregacionaxar jan wal irpataxata sasaw pax juchañchasirakïna. Ukat pax janiw ch'amanjam jikxataskänti jupax congregacionapar sañatakisa. Ukatpi, ukat sarapxarakiyäta naka uksaru evangelio predikiri. Wal, uka seminarion wal jaqinakarakipï, uka salvación katuqaskarakïna. Uka manqhan pastor, ukan walja jaq cristianonakaraki utji. Ukan walja 200 millón jaqinakarakipï utjarakïna. Nama. A ver, ukat tunkani katuqkwas kunjamarakispasti. Uka 10%, uka salvación, ukaxay katuqixa Tatitun arup salvacionapxa. Jan jumax esforzasimti aka lugaran Tatitun arup qhanañchañataki. Jan ukwasti, uka pastoruna, uka Corea del Sur uksar, kunatix juman oportunidad utjan ukax irpam uksa tuqiru. Ukat maynix salvación katuqarakïn, ukat uksaru jupax sarakïna, ukat walipi Tatitun obrapax sartaskarakïna. Ukat na wal Tatitur yuspagararaktha. Ukatsti, uka Solomon uksa islaru nax saraskarakiyät visitiri. Uka isla Salomonski uksaru. Uka wali pobre uka marka. Na uka África marka tuqipachat sasaw nax sarakiyät. Africanjamarakïnpi uka jaqinakax uksanxa. Uka Salomón uksan. Kunan misioneronaka utjaraki mim, mim, mim sata. Jupa misionerompi uksan. Janiw puyrkänti ukat Corea markarupi iskapxara. Uksa, ukat, na entiendiskaraki. Wali jan, wali pobre, pobrepi uka país, uksa lugar, uka marka. Kunarati uka misionero sarxixa, uka taxisjamapi trabajarakïna uka Corea markanxa. Pasti wal chuymapan afliksiraki. Wasitat jupax pastor uksapar thaqtarakïna. Ukat jupax wasitat entrenamiento espiritual jupax katuqaskaraki. Nax wal uka isla Salomón ukataki. Na uksar jumax sarañamaw sasa. Ukapi pastoratakix pasilakispa jupar uksar enviaña uka isla Salomón uksar ukat uka jupar wasitatpi kuttawaraki uksa tuqiru. Uka misionerosti uka jikiskasasti comunionpi katuqarakïn pastor uksar parata. Ukatpi Tatitun chuymap katuqaraki. Ukat patixkunasti uka Tatitun chuymap uka siervo tuqit katuqki ukaxa, ukat jupax kutt'awayarakïna uksaru. Uka seminarion janipi walja yaqhaqtinakax utjkarakïnti. Ukatwa jupax mä apsusin jupax nar apayarinirakitana. A ver, uñjañäncha. Juma kunas uka seminario tuqit utjta ukax 20 jaqinakaw jutaraki Tatitun arukist'iri. Nayrax uka jaqallqu, ukhaw. Ukat, uka seminario ukat, ukat waljani utjarak sasa. Ukat nä kamsayt uka misioneroruxa. Jumax ukham jakawañamänwa nayraqatpachata. Kunas jupax uka lugarat iskapanpachäna aka misioneroxa. Jupasti ch'amapampi, chuymapampi, jupan ukatpi, ukampi irnaqan ukat jan puyrkänti, ukat iskapanxarakïnxa. Jupax kunawsati wastat kutkänxa, kuntix pastor uksapar jupar siskäna uka, jupax katuqasawa uka chuymampiwa jupaxa sartawayarakïna. Kunatix jupax kunawsatix chuymapampi ch'amapampi sarkän, ukax janiw Tatitun urapax utjkänti, jan ukasti jupan ch'amapa, ukatpi jupax kutkanirakïna. Kunawsatixa Tatitun chuymapan sarki. Kunatix jupaxa Tatitun chuymapan sarki ukhaxa, walipi Tatitux jupan chuymapan trabajirakïna. Jiwasanakasti wali, wali ch'amampit jiwasaxa administraraksna. Kunan ch'amaxat sum mistuspa, ukax Jesucristo tuqichi ministerio wali sum mistuspa. Khititixa iyawsañanïki, ukakiwa Tatitun iyawsañan, ukakiwa suma irnaqaspa. Jan ukax jupa ch'amapamp lurasach janiwa uk puyrkaspati. Jaqin ch'amapampixa janiwa kunasa phuqhaskaspati, jan ukasti Tatitun ch'amapampikiwa taqi kuna phuqhasirakispa. Uka discipulonaka kunasta Jesucristompika rimaskän ukhaxa. Ukapi, uka barconkapkän uka Jesusa ikjan. Jupanakax jupa boterochach rimasipkän ch'amapampi. Kunats Tatitux ikiskäna. Kunas jupar ikjayanxa uka ch'amapamp sarnaqki ukanaka ikjayäna. Jiwasatix ch'amachasnän Tatitun arupampixa. Uka jaqin ch'amapampi Tatituru ikjayarakïnxa. Janipi Tatitun graciapa utjkiti ukhanxa. Tatitun iyawsañampi janiki ukhaxa janiw Tatituxa trabajka. obrapanxa. Kamsisa, uka Abraham chachaxa iyawsi, ukat ukawa justiciama jak'utarakïna Tatitu nayraxana. Jichha akhakamawa jumanakaru parlxaytam, orawañäni Tatituru. Dios Awki, janiw nanakaxa obraxanakamp juma nayraxatar jutapkirist, Tatitu. Naxas suma qhiysipkäsaya, kuna wali suma irnaqiripxasaya, janiw uka obrampi juma nayraxar jutapkiristi, Tatitu. Abraham chachaxama kunjamti jumar iyawsktam ukhama justicia jakhuwayta, ukham nanakar jakt'awapxita, Tatitu. Janiwa sumstrawaykchiti uka Abraham chachaxa, pero jumarwa iyawsawaytam uka jakhuwayta, Tatitu. Ukat yuspagarsma, Tatitu, jumaw nanakaru iyawsañ churapxista ukata. Tatitu, yuqama sutiparu jumar yuspagaranipxsma. Amén. Yuspagara. Muchísimas gracias. En esta mañana también está participando Pastor William. Por favor, levántese. William, usted, ese de Chile, ¿no? Por favor, dando aplausos. También Pastor Julio de Temuco, padre de Noelia, acá está participando. Vino de Temuco. También los pastores, ¿no? De amigos de pastor, líderes, bienvenidos. Ya, gracias. Y también Pastor Roberto de Iquique, quien está atendiendo de la cárcel de Iquique. Hay muchos que están acompañando con nosotros. Desde ahora vamos a almorzar. Y luego descansa un poco, desde 12 de la tarde, a través de Pastor Daniel Ho, puede hacer alguna presentación, algunos elegidos. Ya, y luego, después de terminar la reunión en la tarde, 5:30 nosotros cenaremos. Tan temprano, 5:30 cenaremos.